Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Сулейман-Стальский райондин сайтдин, Лезги газет ва Куьредин хабарар газетрин нубатдин обзор гузва чна. Обзорни за адет хьанвайвал райондин сайтдай къачунвай хабаррилай башламишда. Сайтда кхьизвайвал, алай йисан 29 лагьай мартдиз Сулейман-Стальский районда кардик квай терроризмдиз акси комиссиядин нубатдин заседание тухвана. Райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибован председательвилик кваз кьиле фейи ва къайдаяр хуьдай органрин руководителри, чкадин агьалийри иштиракай заседанидал Кьулан СтӀалрин ва Вини СтӀалрин хуьрерин поселенийра 2013, 2018 лагьай йисара Россиядин Федерацияда терроризмдин идеологиядиз акси акъвазнин комплексдин пландин мярекатар кьилиз акъудунин сергьятра аваз тухузвай кӀвалахдиз килигна. Алатай гьафтеда Сулейман-Стальский райондин образованидин учрежденийрин руководителрин рабочий совещанияни кьиле фена. Анал асул месэлайрикай яз Россиядин Федерациядин Генеральный прокуратурадин комиссияди тухвай ахтармишунрин нетижаяр веревирд авуна. Гьа са вахтунда совещанидал фугас уьмуьрдиз кечирмишунин шартӀара образованидин учрежденийрин пешекарвилин чирвилер артухарунин, тамамвилихъ агакьарунин месэладизни килигна. Сайтдай мад са хабар. Сулейман-Стальский район муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибова и йикъара са шумуд кас райондин школайрин директоррив ва муаллимрив Россиядин Федерациядин образованидинни илимдин министерстводин гьуьрметдин грамотаяр ва Россиядин Федерациядин умуми образованидин гьуьрметлу работник лагьай удостоверенияр вахкана. Гьар са югъ, гьар са гьафте лишанлу вакъиайрив, цӀийивилерив, мярекатрив ацӀанвай, социальный, экономикадин, культурадин ва маса рекьерай виликди камар къачузвай Сулейман-Стальский районда кьиле тухузвай кӀвалахрикай, агьалийрин къайгъуйрикайни баркаллу крарикай кӀелзавайбур хабардар авунин карда Куьредин хабарар газетди тухузвай кӀвалахни екеди я. Малум тирвал, алай йисан 18 лагьай мартдиз чи уьлкведа президент хкядай сечкияр кьиле фенай. Куьредин хабарар газетдин 20 лагьай нумрани и сечкийрин нетижайрикай кхьенвай макъаладилай башламиш жезва. Ана кхьизвайвал, сечкийра Сулейман-Стальский райондин агьалийрини чпин активвал ва ватанпересвал къалурна. Чна винидихъ лагьайвал, райондин гьар са югъ мярекатрив ацӀанва. ИкӀ, мукьвал тир йикъара Кьасумхуьрел набататчивилин хуьруьн майишатдин продукция гьасилзавайбурун тежриба чирунин районрин уртах семинар кьиле фена. Газетда ганвай макъаладай аквазвайвал, адан кӀвалахда хуьруьн майишатдин министерстводин, федеральный ведомствойрин, илимдин институтрин векилрини иштиракна. Семинардал алай аямдин шартӀара хуьруьн майишатдин производствода технологиядин цӀийивилер менфятлудаказ ишлемишунин месэладиз килигна. Инвестицияр желб авунал ва инвестпроектар кардик кутунал гьалтайла, Сулейман-Стальский район республикада вилик жергейра авай муниципалитетрик акатзава. Эхиримжи йисара районди саки 4 миллиард манат инвестицияр желб авуни и кардин гьакъиндай шагьидвал ийизва. Идалайни гъейри, районда кардик кутазвай са бязи инвестпроектриз тешпигьбур мад республикада авач. ИкӀ, абурукай сад тир Стальские сады проект Дагъустанда уьмуьрдиз кечирмишзавай виридалайни чӀехи проект я. Куьредин хабарар газетда ганвай макъаладай аквазвайвал, и проектдихъ галаз алакъалу яз 500 гектарда ичин, 200 гектарда пӀинидин ва 300 гектарда шуьмягъин багълар кутада. Ихьтин проектар кардик акутуни вири жуьрейрин бюджетриз гъизвай налогрин кьадар артух хьунал, инсанриз кӀвалахдин алава чкаяр тешкилунал гъида, къейдзава макъалада. Районда майишатрин арайринди тир Кировский канал цӀийикӀа туькӀуьр хъувунин кӀвалахарни давам жезва. Газетда кхьизвайвал, объектдал кӀвалахар 2017 лагьай йисуз башламишнай. Пешекаррихъ анал кӀвалахар вахтундилай вилик, яни 2018 лагьай йисан августдин вацра акьалтӀардай фикир ава. Кировский канал цӀийикӀа туькӀуьр хъувуни 2500 гектардилай виниз чӀуру къанчилер цик кутадай мумкинвал гуда. Газетда кхьизвайвал, хуьруьн майишатдин метлеб авай чилер менфятлудаказ ишлемишунихъ галаз алакъалу месэладиз райондин администрацияда кьиле фейи активдин совещанидални килигна. Чи халкьдихъ, гьакӀни дуьньядин амай халкьарихъни суварар, лишанлу маса йикъар гзаф ава. Вахт атайла, абур къейдни ийизва. ИкӀ, 1 лагьай апрелдиз Куьруьнрин югъ къейд авуна. Куьредин хабарар газетда ганвай макъалада и югъ къейд авунин тарихдикай, адахъ галаз алакъалу яз дуьньядин жуьреба-жуьре уьлквейра авай адетрикай суьгьбетзава. Дуьнья саламатдиз хуьзвайди адан сагълам хъуьруьн я, белки гьавиляй 1 лагьай апрелдиз хъуьруьнрин югъни къейд ийизва жеди. Сулейман-Стальский район муниципальный райондин кьилин къарарри, абурун положенийри, Етим Эминан 180 йис, духтурдин меслятар, райондин прокуратурада, редакциядин почтадай, Куьруь хабарар рубрикайрикай ганвай материалрини Куьредин хабарар газетдин 20 лагьай нумрада еке чка кьунва. Гьелбетда, хъсан, гьар са касдин гуьгьуьл шадардай крар-кӀвалахар гьам районда, гьам санлай уьлкведа гзаф жезва. Виликди физвай обществодиз и крар хасни я. Гьайиф хьи, рагъ алай йикъахъ мичӀи йифни гала лагьайвал, хъсан крарихъ, кӀвалахрихъ рикӀ тӀардай крарни жезва. ИкӀ, 25 лагьай мартдиз Кемерово шегьердин Зимняя вишня алишверишдин центрда цӀай кьуникди 64 кас, гьабурукай яз 10-ралди аялар телеф хьуни вирибурун рикӀер къарсурна. Вири Россияда хьиз Сулейман-Стальский райондани Чун квехъ гала, Кемерово лишандик кваз акцияр кьиле фена. Мусибатдин вакъиадихъ галаз алакъалу яз муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибовани багьсагълугъвал гана. Райондин культурадин дворецдин вилик квай гьаятда, Россиядин игит Радим Халикьован тӀварунихъ галай Кьулан СтӀалрин юкьван школада, гьакӀни хейлин маса школайра, аялрин бахчайра кьиле тухвай Чун квехъ гала, Кемерово акцийрикай Сулейман-Стальский райондин сайтда ва Куьредин хабарар газетра гегьенш макъалаяр ганва. Гила зун республикада милли чӀалал акъатзавай Лезги газетдин 13 лагьай нумрадиз акъатнавай материалрал куьрелди акъвазда. Эхиримжи вахтара Дагъустан Республикада дибдай дегишвилер кьиле физва. Абурукай вичин кӀелзавайбур багъри газетди вахт-вахтунда хабардарни ийизва. Гьавиляй гьар са гьафтеда акъатзавай газет халкьди гуьзетун, вилив хуьнни тӀебии кар я. ИкӀ, чун рахазвай нумрани дегишвилерикай, цӀийивилерикай кхьенвай хабарралди девлетлу я. Сифте нубатда абур Дагъустан Республикадин исполнительный властдин органрин къурулушдиз талукь месэлайрихъ, гьакӀни министерствайрин цӀийи руководителар тайинарунин гьакъиндай Дагъустан Республикадин кьилин везифаяр вахтуналди тамамарзавай Владимир Васильеван указрихъ галаз алакъалу я. Абурукай са указдай чи районэгьли, полициядин генерал-майор Муслимов Энрик Селимович Дагъустан Республикадин Кьиблепатан сергьятдин округда республикадин кьилин патай тамам ихтиярар ганвай векилдин къуллугъдикай азад авунвайди аквазва. Газетда мадни хабар гузва: Муслимов Энрик Селимович Дербент шегьердин кьилин везифаяр вахтуналди тамамарзавайди яз тайинарнава. Адахъ цӀийи къуллугъдални агалкьунар хьана кӀанзава чаз. Газетда кхьизвайвал, образованидин кьиле авай гьалар ахтармишунин макьсаддалди Дагъустан Республикадин образованидинни илимдин министр Умупазил Омарова мукьвара Мегьарамдхуьруьн районда хьана. Ам райондин муаллимрин коллективдихъ галаз гуьруьшмиш хьана. Ада гьакӀни вахтунилай вилик ЕГЭ вахкунин месэлайрай совещание кьиле тухвана. Дагъустан Республикадин къенепатан крарин министр, полициядин генерал-лейтенант Абдурашид Мегьамедова Мегьарамдхуьруьн районда чпин къуллугъдин везифаяр тамамардайла телеф хьайи къуллугъчийрин хизанрив государстводин наградаярни вахкана. Кьиблепатан Дагъустан: виринрив вили ялавар мус агакьда? Гьа ихьтин кьил алаз журналист Жасмина Саидовади кхьенвай, сад лагьай чинилай эгечӀна муьжуьд лагьай чинин тамамвилелди кьунвай макъалади зи фикирдалди кӀелзавайбурун патай еке интерес арадал гъида. ГьикӀ лагьайтӀа, ана ихтилат чи виридан тӀал алай месэладикай, республика тамамвилелди газламишуникай физва. Ана кхьизвайвал, Сулейман-Стальский райондани газ тухун тавунвай кьуд хуьр ама: Хъартасрин кьве хуьр, КӀахцугъар ва Ичинар. ГьакӀни Асалтхуьре, Шихидхуьре, Хтундал, Зугьрабхуьре газ тухунин кӀвалахар эхирдалди авунвач. Агьалийрин патай виридалайни гзаф наразивилер гъизвай маса месэла ава. Агьалийрал гьахъсуз буржар илитӀзава. ИкӀ давам жез са шумуд йис я. Месэла гьалдай кас авач, къейдзава макъалада. Дагъларин уьлкведин тарихда чпин тӀварар къизилдин гьарфаралди кхьенвай алимар гзаф ава. Абурун арада Букар Талибован тӀварцӀини лайихлу чка кьазва. Газетда ганвай макъаладай малум жезвайвал, машгьур алим сагъ яз амайтӀа, и йикъара адан уьмуьрдин 90 йис тамам жедай. Филологиядин илимрин доктор 2003 лагьай йисан 13 лагьай октябрдиз чи арадай акъатна. Макъалада Букар Талибован уьмуьрдин, илимдин ва кӀвалахдин рекьикай гегьеншдиз суьгьбетзава. ИкӀ, кхьизвайвал, адан илимдин ахтармишунра Дагъустандин чӀаларин тарихдин фонетикадин месэлайри важиблу чка кьазва. Алимдин яргъал йисарин ахтармишунрин бинедаллаз лезги чӀалан хазинадик акатзавай чӀаларин гекъигунин фонетикадай кхьенвай илимдин кӀвалахри чи йикъарани вичин метлеб квадарнавач. ЧӀалахъ галаз алакъалу месэла давамарун яз къейд ийиз кӀанзава хьи, газетдин чун рахазвай нумрада лезги чӀал хуьникай, вилик тухуникай илимрин докторар, профессорар тир Къурбан Акимова ва Абдурагьман Мегьамедова, лезги чӀаланни литературадин муаллимар тир Насредин Алирзаева ва Абдулгьашим Гьажимурадова чпин фикирар лугьузва. Абуру кхьизвайвал, чӀалакай гьарда вичин фикирар лугьузва, нетижада чӀал хирде жезва. Вуж гьахъ, вуж батӀул ятӀа чир жезвач. Санлай абурун фикир гьахълуди я. Чи вири алахъунар чӀал, адан михьивал, назиквал хуьнихъ, лезги литературный чӀал къайдада тунихъ элкъуьрун лазим я. Эхиримжи йисара кӀеве авайдаз куьмекдай, чарадан тӀал алай месэла жуванди яз гьиссдай инсанрин кьадар къвердавай артух жезва. Къенин юкъуз авай малуматралди, Дагъустанда мергьеметлувилин 100-далай виниз фондар кардик ква. Абурукай сад тир Инсан фондуникай Лезги газетда чӀехи макъала ганва. Ана кхьизвайвал, ам Кеферпатан Кавказда виридалайни екеди ва закат гунал гьалтайла, Россияда виридалайни зурбади я. Тек са алатай йисуз фондуни анжах Махачкъала шегьерда 10 802 хизандиз вири санлай 53 миллион манатдин куьмекар гана. Идалайни гъейри, Инсан фондуни мергьеметлувилин туьквен, кесиб гьар са хизандиз як, етим аялар школадиз гьазура, продуктар гьар са хизандиз программаярни кьилиз акъудзава. Пешеяр гзаф ава, абурукай виридалайни герекбурун, гьуьрметлубурун арада са рахунни алачиз муаллимвилин пешеди кьилин чка кьазва. Гьавиляй багъри газетдин саки гьар са нумрада муаллимрикай кхьенвай макъалайриз гегьенш чка гузва. ИкӀ, Лезги газетдин чи гъиле авай нумрада Кьулан СтӀалрин юкьван школада Сулейман-Стальский райондин муаллимрин арада Самый классный классный лишандик кваз тухвай конкурсда гъалиб хьайи Жамила Омарбеговадин дурумлу зегьметдикай суьгьбетзава. Макъаладай аквазвайвал, сифтедай Дербентдин педучилище, гуьгъуьнлайни Дагъустандин госуниверситет акьалтӀарай Жамила Шагьабудиновнади Кьасумхуьруьн сад лагьай нумрадин юкьван школада акьалтзавай несилдиз чирвилер гуз 17 йисалай виниз я. Информатикадин муаллим тир Жамила Омарбековадиз школьникрин, абурун диде-бубайрин патай лайихлу гьуьрметни ава, къейдзава макъалада. Лезги хуьрер — им багъри газетда алай йисуз ачухнавай цӀийи рубрика я. Адак кваз чи хуьрерин тарихдикай, къенин йикъарикай, хуьрерай акъатай машгьур ксарикай макъалаяр гузва. Чун рахазвай нумрада Ивигрин хуьруьн тарихдикай кхьенвай макъала ганва. Ана кхьизвайвал, 1886 лагьай йисан переписдин делилралди Ивигрин хуьре 68 кӀвал авай. Ана вири санлай 351 агьали яшамиш жезвай. Советрин власть арадал къведалди Ивигар Хъутур Куьредин наибстводик акатзавай. Советрин девир тестикь хьайила, хуьр Хутаргъирин советдик кутуна. Макъалада итижлу делилар мадни ава. Гьелбетда, са обзорда республикадин меркезда 16 чин аваз гьар гьафтеда акъатзавай газетда авай вири материалрикай рахадай мумкинвал чаз жезвач. Гьавиляй заз лугьуз кӀанзава хьи, и нумрада машгьур журналист Абдулгьафиз Исмаилова коррупцияди обществодиз гузвай зияндикай, Куругъли Ферзилаева технический илимрин доктор Ашраф Баламетовакай, хуьруьн мухбир Фазила Аббасовади каратедай виликди камар къачузвай лезги руш Полина Мирзабалаевадикай кхьенвай макъалайрин, гьакӀни Майрам Мегьамедалиевади Шагьэмир Алимован, Иззет Шерифован, Танита Сефихановадин, Селимат Ашурагъаевадин литературадин эсеррин тӀварар кьаз жеда. Метлеблу материалар, фикир желбдай хабарар, гуьгьуьл шадардай литературадин эсерар гьам сайтда, гьам газетра мадни ава. Са рахунни алачиз абуру кӀелзавай гьар са касдин руьгьдин игьтияжар таъминарда. Гьа иналди чна Сулейман-Стальский райондин сайтдин, Лезги газет ва Куьредин хабарар газетрин нубатдин обзор гана куьтягьзава. Яб акалунай чухсагъул.